Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore subscriber semuanya dimanapun kalian berada. Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang apapun dalam beribadah, dalam beraktivitas sehari-hari. Allahumma amin. Semoga kita selalu diberi kesehatan yang barokah, intinya yang tambah baik, lebih baik dan lebih baik. Allahumma amin. Sallallahu Nabi Muhammad. Bersama kami lagi Guru Selawat Nur Yahya, putranya Pak Nur dan Pak Yahya ya. Di sini kami tetap di studio Cirafah. Kami akan bawakan qasidah Tasbih Hadining Rap, teman. Itu dulu pernah dipopulerkan oleh grupnya Ahbabul Mustafa, pengiringnya Habib Syekh dari Solo itu ya, Gus Wahid dan kawan-kawan. Semoga beliau-beliau semuanya dalam lindungan Allah, sehingga dalam keadaan sehat, walafiat, tanpa kurang apapun, bisa beraktivitas sehari-hari. Allahumma amin. Semuanya itu juga guru-guru kita ya, teman. Ya, marilah kita mulai dulu. Sallu ala Nabi Muhammad. Gimana kan
becik Kesten ono kabeh iku saking Allah Kesten becik iman lan taat Kesten ono kufur maksiat tambihun eling tolongan siro najio kalimah Arab kanggo sangu ning akhirat tambihun eling padha ngaji ola fal ba'no kanggo sangu ning suwarga Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wal alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'adil amin Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Demikian tadi qasidah tasbih hadiningrat, semoga manfaat buat kita semuanya. Mengingat iman yang jumlahnya 6 ya, rukun iman, kita harus selalu iman kepada Allah, malaikat Allah, kitab Allah, Rasulullah, hari akhir, dan qada dan qadar ya. Selain itu tambihun juga ngaji kalimah Arab buat sangu ke akhirat, juga ngaji lafal makna sangu ning swarga. Makanya kudu ngaji ning pondok madrasah sami mawon ya. Demikian tadi, kalau mohon maaf, jangan lupa like, comment, subscribe karena semua itu gratis ya teman. Kami akhiri, wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.